Tuni kho hi thing kan lhoh kit han dei tai. In thing ding ahin, chu hi sithing ahin, chu hi apeh ahin, chu hi anasa mong mong e. Ai, feet 10 le feet 5 a sao ahin, tia hi dui tin dui chal. Baro sao jong aumin, thing hi chu hi khum ahin, khum ding ho hi nga hi kitung doh ha. Akiputo jong um to ta. Anoi a khum ding kikoi hi. Tam mong mong e, kum khat kikoi ei tai. Chu hi kan put han ding keini. Sithing hi thing gih tah ahi jeh hin, KB 1 kal jong kipu jou hih in. Chu hi dui chal KB 1 le keh ti di dan hi, kipu di dan hi. KB 2 kipu jou lou ahi. Dui chal khat le dui tin khat khat hi 15 sao chu hi kikan khom ding. Hung kipu di tina ahi. Hijeh hi, lai mun hi langa pat a hung kiputo ahin, chulai hi khatvei kinga ji ahin. Chua hi, pat a hi kiche to kit ding. Asah a khu, asah lang tah a khu, hilang jep a khu nga mun khat um kit in. Chua khu kinga kit ding ahin. Hijeh hi tunia hi katol han ding ahi. Bon bon a hi, cubit 20 val ahin, 15 sao jong ahi jeh hin. Len aum tho ve. Agih tho ve. Sithing toh, the thing, phe thing, ti ding ham. Chu ahin. Lel vang chu um tho ta e. Lai hi vadung kom hi. Ai, hung kipudoh. Che. Lai hi nga mun athumna ahi e. Chan hi kalhun han tai. Anom sam pon. Gimnei le ahi. Thing koina dinga kisem. Hilanga hi kiputo pai pai a in kilhung ding tan e. Che. Nga mun athumna hi. Sapan ahi. Akichal be le in kilhung ding ahitai. Direct in ding ahitai. Lel um mong mong tai.